Televidente, danki. Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Will di, nos amigo Will Erasmus di Ibiza, pero biaha cu nos papia di fitness, pasobra e manera ki ta un di e motornan tras di movecion di fitness aki na Aruba. Laga nos bai pa Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta conversando cu Will Erasmus. Televidente, danki pa a keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Will Erasmus di F3 Aruba, Functional Fitness Federation Aruba. Will, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret. Kon bai? Bon, bon, bon mesa. Tende, fitness ta exigí hopi di un atleta. Kon boso ta monitoreá esaki? Wel, fitness ta exigí hopi di nos atletanan, claro, vooral nos atletanan cu ta compitiendo. Nos ta bes ta monitoreando diferente gymnan wak cuando ta train, wak cuando ta bes ta competi den exterior y nos ta evalua esakinan tambe. P'esei nos tin nos competencianan nacional tambe, nos ta saca e mihonan di Aruba, cual esakinan ta haña un oportunidad di participa y competi afo mas cu claro. Wak, nutrishon tambe ta hopi importante. Esaki tambe bo ta kontrolá? Wèl, manera bo ta hasiendo nos deporte i si bo ta un nivel halto, esaki ta bai vanzelf. Si bo ke kompetí, tur kos ta konta. E nos deporte ta ban bisa un voorbeeld, mi ta gusta kompar'é pa mi duna hende un tiki splikashon, manera un triatlon ku bo tin ku hasi diferente deporte, òf MMA ku bo tin ku hasi diferente disiplina. E ta exigi hopi si bo ke yega un nivel halto. Bo mester powerlifting, bo mester weightlifting, bo mester gymnastics, bo mester tin kondishon pa hasi aktividat manera kore, landa, bisikleta. E strongman den dje tin un poko di esei, ki mester hopi disiplina i e nutrishon ta bin komo e base di djele. Ki men esei ta bin outomatis si bo ta un top athlete ku ke ku bo ta aspirá pa kompetí den eksterior. Nos tin hopi top athlete den den e departamento aki, nan pone asina? Wel, na Aruba nos tin un un mucha muher cu ta cerca nos, Veronique, el a cabi participa den e Masters World. Antens, si. Aha, correcto, el a cabi participa den Masters World na Canada, el a sali di dos lugar. Competencia nivel halto, atletanan di tur parti di mundo cu ta competiendo. E tin dos aña ta saliendo caba di cuater lugar. Anto e biaha ki el a subi podium por fin, ki men e ta un e ta e ta mustra ku nos tin e kapasidat. Nos tin algun otro atleta manera Coach Simmons ku ta kompitiendo na un nivel haltu, el a kompeti na un par di kompetensia na Hulanda. El a e ta e ta klasifikando basta bon, e ta basta bon riba e tablesnan. I nos tin un par di atleta yòn, yòn, inspirá pa train, nan ta desaroyando hopi bon. I nos por spera ku nan por sigui asina pa wak kiko nos por logra ku nan afó. Mi ta imaginá mi ku nan mester train tur dia. Práktikamente, si bo ke yega e nivel halto, practicamente bo ta train casi tur dia. E dia cu bo tin rust mes, bo ta haci cos trankilo, mas stretching, por tanto, tiki di cardio, bailando un poco. Pero dor cu ta, m'a menciona, dor cu ta hopi disciplina, bo tin cu train hopi si bo yega nivel halto. Wak, automaticamente esaki ta un punto cu nos ta kere cu mester bini, cu e preparacion mental. Esey cada atleta ta riba na mes, of bo como federacion tambe ta guia esaki? No, na momento aki nan ta haciendo riba nan mes, mas cu claro, tur federacion, tur deporte, ora bo tin atleta di alto rendimento, bo lo kier pa nan haya esaki. Esaki ta importante. Na Aruba nos no tin e pensamento aki den grandi ainda, pero ora bo bay foco deporte nan grandi fo nan tur a deportista ta hayando esaki. Y esaki, mas cu claro, ta hopi necesario. Ta hopi necesario pa nan por concentra, pa nan por distancia nan mes di distraccion y pa nan por focus solamente riba e deporte. Un hende asina mester ta hopi disciplina. Sigur cu si. Sigur cu si. Bo mester disciplina pa bo bisa, ok, mi no ta bay come nada aki, bebimento no por, mi ta train ainda, mi ta train tardi. Y na Aruba, bo mes sa cu nos no ta atleta profesional, cu nos ta semi-amateur, amateur, cu nos ta traha y nos ta haci parti aki como hobby, pero toch nos kier probeer leu, cu ta hobby mas disciplina, pa bo haci aki na banda dje, y si bo ta saca resultado, ta eigenlijk hopi grandi. Pues bo ta haciendo esaki como part-time y bo ta hayando resultado, kiermen ta rekeri hopi di un persona pa yega y haci esaki. Si cu no ta facil. Loke bo ta splicando mi no ta facil, pasobra dado e cu ta voluntario tambe ta awor si, as a matter of fact. Correctamente. Y esey tambe ta un presion enorme di atleta, no? Sigur cu si, sigur cu si. Bo, na banda di bo tin bo conan cu bo tin cu pa responsabel pa nan, bo tin bo debe nan, bo tin bo con di paga, bo mes bo tin cu come, cu dure cone, por bo tin famia, kiermen y si bo ta train na banda, stress tambe pone un rol den bo performance, den con bo ta presta. Kiermen tur e cos ta un rol. Bo tin profesional nan den, ban bisa, den bida diario cu ta eherciendo fitness, functional fitness? Sigur cu si. Den mundo di functional fitness, CrossFit, bo tin atleta nan den mundo cu ta haci esaki como un trabou. Di sponsors nan ta biba, di competencia nan ta biba, y ta letterlijk train henter dia y competi. Pero no ta hopi. Kiermen bo bisa un selecto di atleta na mundo cu ta haciendo esaki y cu ta bibando di dje. Tin torneo mundialmente di functional fitness? Si, awor aki mes nos tambe tin un na Norway. Na november nos ta mandando un atleta competi. Pero aparte di esey tin hopi otro competencia priva. Ban bisa di CrossFit Games. Awor aki mes tin un tambe tuma lugar, Rogue Invitational. Na januari tin Wodapalooza. Kiermen tur competencia, ta competencia grandi cu tin premio grandi, bo ta papiando di premio, bo gana competencia 3 mil dollar, 100 mil dollar. Anto ora atleta cu ta profesional ta competi den esaki nan. Tin atleta profesional tambe di functional fitness? Si, mas claro cu si. Kico nan ta haci extra? Pues ey, esaki ta nan trabou. Kiermen nan ta wordo paga door sponsors pa nan train, pa nan compete y representa e brands nan cu nan ta representa y practicamente training ta nan trabou. Wow. Net mi tipo un trabou. Kico segun bo, un atleta optimalmente prepara den functional fitness? Un atleta optimal prepara ta eigenlijk un atleta mester por ta bon den tur cos. Kiermen bo no por tin un weakness den bo habilidad nan. Bo mester bo mester hopi forsa, esey ta prome, esey ta principal. Bo mester, ora bo cuminsa deporte, bo mester bouw up forsa di trempan. So esey ta mas dificil pa desaroya. Despues tambe e parti di gymnastics, pa bo tin habilidad y pa ta agil. Anto, por ultimo, e condicion, esey bo bo bouw up den un temporada mas cortico. Pero e ora bo mester tin eigenlijk tur kos mester ta kla, ready pa prome ku bo a kompetí. Men bo mester ta eigenlijk bon den tur kos. Wow. Televidente, laga nos un time out kortiku asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Will Erasmus di Functional Fitness Federation of Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Will Erasmus. Will, kuantu atleta segun boso tin ta praktikando functional fitness na Aruba? Wel, na Aruba nos tin varios facilidad cu ta practica deporte. Mi por pensa alrededor di cinco shen, seis shen hende cu ta practicando deporte. Di mes cu tin hende cu ta practicando deporte pasobra nan ta haci algo cu nan por ta saludabel, cu nan ta haci pa nan nan actividad fisico, pa nan ta mas gezond, pa nan por ta mas agil, un tiki mas forsa. Awor asina ta keda bay tene esunnan cu kier of ta aspira pa competi. Ta hopi trabou hermano. Korekto. Pero p'esei nos tin un grupo grandi, nos tin diferente gymnan ku ta hasi e tarea aki i ta guia hendenan aki pa nan por train i i hasi mara un stilo di bida ku nan ta hasi esaki tur dia pa nan ta fit, nan ta bai un ora dal nan training, kaba bai kas. Anto ya, nan ta praktiká esaki na diferente gym rònt di Aruba. Djawo pa fin di aña tin algu internashonal den ta para pa nos atletanan di Functional Fitness? Wèl, awor aki nos tin e o e fin di siman aki nos ta bai tin Fitville. Fitville ta un kompetensia ku nos ta organisá anualmente i nos tin atletanan internashonal ku ta partisipá. E biaha aki nos a disidí di wanta e grupo un poko mas chikito. E biaha aki nos ta hasié ku kuarenta ekipo so den dos diferente kategoria, Elite, RX, i Intermedio, Intermediate. Anto era den kada kategoria nos tin kategoria di hòmber i muhé. Anto nos a hasi un klasifikashon kaminda algun atleta di Aruba a klasifiká i nos tin timnan di Kòrsou, Surinam, Hulanda, Merka ta bin Aruba pa partisipá i Colombia ta bin Aruba partisipá i kompetí den e kompetensia. Seki awor despues di esei tin algu mas pa fin di aña? Despues di esei, despues di esei na novèmber nos tin un atleta ku ta bayendo Norway pa kompetí den Worlds. Anto e ora p'e aña aki nos ta sera nos kalender tambe di kompetensia. Pero kon bo ta kontrolá si tur e tur e atletanan aki nan ta bon bezig? Bo ta bezig, bo konstantemente tin tin kontrol riba nan? Òf mi ta imaginá mi nan tin e disiplina, tin e outodisiplina, pasobra ke koki no ta fásil. Korekto, korekto, esaki no ta fásil. No, nos ta nos ta nos ta check in ku esunnan ku ta kompetí afó, wak kon nan train ta bayendo. Di mes nos ta hasi un kompetensia pa wak ken ta mihó pa por bai kompetí na e kompetensianan aki. Ki men semper nos tin nos nashonal un di atletanan ki ta partisipando i einan nos ta wak e nivel di nan kon nan ta, anto djeinan nos ta yuda nan bai kompetí afó. Bo ta satisfecho di loke bo ta mirando den e desaroyo di Functional Fitness aki na Aruba? Sigur ku si. Pa e añanan ku nos ta bezig, nos ta bin ta hasiendo un trabou inmenso pa promové deporte. Nos ta bayendo drentando den skolnan tambe ku e deporte. I mi ta wak desaroyo den e atletanan tambe ku ta bai afó. Awor aki bo ta kuminsá wak e fruto di dje. Bo ta wak e atleta yòngnan ku ta biniendo ku tin gana. I praktikamente eigenlijk bo ta keda wara te ora bo bai haya e e e e e diamante ante ora pa Pa e hiba e nomber di Aruba padilanti, right? Ke men esei ta eigenlijk e soño di tur federacion di deporte pa nan por haya diamante enanan anto ku nan por florece. Tremendo, tremendo. Televidente, ke honor, wow. Functional fitness e no ta kos fácil, no ta kos di een, twee, drie, ey, mi por, mi te, mi tin, mi tin kondishon, mi por kore, mi, no, no. Hopi disiplina, hopi disiplina, hopi disiplina personal, preparashon mental bo mester tenel, bo mester tin e disiplina tambe di kome na ora i kome kosnan ku bo mester ku ta nutri bo kurpa pa pa bo por duna mihó resultado. Ke honor awe den Time Out nos amigo Will Erasmus di F3 Aruba. Will, masha masha danki hermano, hopi suerte.